No nii, kui nüüd küsida minu käest, milline oleks minu unistuste maja, siis siin on näha üks selline ilus maja. Näed, selline suur ilus maja. Põhimõtteliselt selline näeks see maja välja. Nii. Linnulennult näeb ta välja siis selline. Minu enda isikliku plaani järgi oleks siin selle katuse all veski, siin oleks veski kivid ja siin oleks vesi veski. Siin saaksin mina sõita vesi jalgrattaga. Siit sellest uksest tuleksin mina välja. Liiguksin mööda seda serva, mida praegu siin on väga halvasti tehtud. Läheksin siit trepist alla ja läheksin kuhu iganes tahan. Siit uksest liiguksid sisse üürilised. Ja maja oleks siis jagatud niimoodi. See on minu osa, kõik see, mis siit tuleb. Niimoodi. See torn siin ja see torn siin oleksid korterid. Akende järgi on näha, kus on esimene, teine ja kolmas korrus. Pööningud tal loomulikult on olemas, aga keldrit ei ole. Et keldri alumine, no ütleme see ala, mis jääb siia taha. Näete, kui ta ilusti saab ümber pööratud. Vaat see oleks kõik täielikult koosolekute ruum. Et see oleks lihtsalt selline koosolekute ruum, kus saaks pidada koosolekuid. Ühistu koosolekuid või mis iganes. Vaat selline oleks minu unistuste maja. Ja 3D printeriga võib selle maja isegi välja printida. Aga selleks on vaja siis välja töötada spetsiaalne ilmastiku kindel plastik, mis ei hävine ilmastiku käes. Ja seoses nende kahe torniga oleks ka korstnad tehtud niimoodi. See korsten siin üleval kuulub nendele kahele tornile, kus üürilised sees on. Ja see korsten kuulub sellele majale, mis kuulub mulle ja minu perele. See on siis päris, päris suur selline ilusoone. Seda tee piirkonda tuleb, siin ei ole ta väga hästi tehtud, on väga halvasti tehtud. Kõndida siukse peale ei saa praktiliselt, aga see osa, kuni siia trepini, see on väga hästi tehtud. Et sellises majas tahaksin mina elada. Ja tulevikus ma vist printingi selle maja välja, kui ma leian viisi, kus saada 3D printer, mis oleks nii suur oma töövõimsuselt, et suudaks selle maja välja printida. Elusuuruses, koos selle kaljuga, koos kõige muuga. Need rohelised alad siin ja katused võiksid toota päikese abil elektrit, päikese energiat. Ja siia maja alla, kus peaks olema see nii-öelda koosolekute saal, sinna paneksin mina umbes 20 päikese patareid, mis laeksid ennast täis. Sellel tornil oleks patareisid, sellel tornil oleks ja sellel majal endal oleks ka parajalt patareisid. Ja loomulikult tuleb siia alla sellesse nii-öelda koopasse, mida me saame näha siis, kui me selle ümber pöörame. Siia koopasse tuleks ka veepuhastusjaam, millega siis oleks võimalik puhastada seda inimetatud kaitsekraavis olevat vett. Vaat selline ilus maja. Kõik need puud, kõik need rohelisega kaetud alad toodaksid päikese elektrit.
pluss katus ise. See oleks ka tegelikult varjatud päikesepaneel, kõik katused, kõik need pruunid katused. Ja see oleks ilus maja. Nii, vaatame edasi, näed. Mul oleks siin oma rõdu, millest ma olen unistanud. Et selline võimas. Sest siin on rõdu, see maja kuulub ka mulle. Siit kaudu saaks ilusti minna rõdule. Vot.